إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سليم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita ini, yaitu halaman 31 nang paling bawah, yaitu syarat takbiratul ihram. Faslun surutut takbiratul ihrami sittata asyara an taqa'a halatal qiyami fil fardi wa an takuna bil arabiyati wa an takuna bil lafdil jalalati wa bil lafdil akbaru wa tartibu bainal lafzaini. Bermula persyaratan membaca takbiratul ihram itu ada 16. Jadi banyak benar syaratnya lah nang takbiratul ihram nih, 16 perkara jarsidin. Yang pertama, takbiratul ihram, syarat takbiratul ihram yang pertama diucapkan ketika berdiri dalam sholat fardu. Jadi apabila seseorang itu mampu berdiri, sembahyang nang wajib lah. Kemudian sekalinya inya tadi bertakbiratul ihramnya tadi berduduk, padahalnya mampu aja berdiri, sembahyang wajib nih, lalu bertakbiratul ihram berduduk, Allahu Akbar, maka waktu itu juga batal sembahyangnya. Sebab yang digawinya sembahyang wajib dan inya pun kuasa juga berdiri. Lain halnya inya semalam dalam keadaan garing, ya kalau boleh aja berduduk. Atau kepala rasa raum, munnya dikarasi bisa tajungkang nih sembahyang, boleh aja kita berduduk. Atau lagi sembahyang di atas kapal kah semalam, nang ombaknya bilang, lalu bilanya kita karasi sembahyang berdiri di atas kapal tadi tajungkang tercabur ke laut, lalu mudarat ngarannya, maka semalam nang mahadang macam-macam ya kalau ikan hiu, paus, nah itu ngarannya mudarat lawan kita. Nah jadi boleh aja berduduk. Nah tapi kalau sembahyang nang wajib, orangnya mampu berdiri, maka wajib inya itu tadi ketika mengangkat takbirnya tadi berdiri, ya kah? Nah adapun kita disuruh berdiri itu diantaranya tata cara berdiri itulah diangkat dulu, nah ya kah? Nah jadi waktu kita berdiri itu, satu, dada kita itu menghadap kiblat dulu, seandainya kiblatnya ke sana. Kemudian yang kedua, batis kita ini kita kira-kira sakilan, dikira-kira aja lah,
nang kilan-kilanan normal aja, lain kilan-kilanan raksasa lain yo ya kala, atau kilanan tuyul kehalusan pulang, jadi kira-kira. Nah jadi sekilan ya kah. Kemudian lagi batis, nang jeriji batis itu nah, kalau bisa kita biasakan nih menghadap kiblat. Nah ya kala menghadap kiblat. Maka ini bilanya kita kada kebiasaan sembahyang kita kayak itu. Nah ya kala Allahu Akbar aja. Ini sudah terbiasa. Ada nang tebirangkang kayak ini ya kala. Nah ini salah nih. Cuma kada salah bang, cuma kada abdal. Si anu tuh pangjar. Nah jangan memikirkan si anu. Nang kita aja dulu dipikirkan. Nah jadilah batisnya tadi satu sekilan. Kemudian lagi nih jari-jari batis tadi menghadap kiblat, jangan belok kayak itu, jangan. Ini bilanya kada terbiasakan bisa terbelok tuh batis. Maka kita biasakan nang kayak itu. Lalu nyaman mutabaah mengingatakan nang kayak itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang. Lalu nyaman mengingatakan. Ya kah? Nah, kemudian lagi waktu berdiri tadi jangan juga terlalu bertunduk benar. Kupina supaya khusyuk benar aja bertunduk nang kayak ini. Nah salah juga lah. Sebab wajib berdirinya itu tegak. Kada boleh nang kayak ini supaya khusyuk aja. Nah lain kai misalnya lawan ini umur 100 tahun sudah bungkuk berdahulu sidin kada kawa. Allah dikarasi kai punya umur sudah 100 tahun pian gaya harus tegak, kata kawa aja kayak aku tegak dasar kayak ini bungkuk, kada kawa dilamar dulu aja. Apa tuh nang kayak nang tantaran unjun tuh ya pak. Dilamar kada apa de didadang dulu, kada kawa lagi didadang umur 100 tahun itu dah. Nah jadi perlu bener lah, jadi tetap tegak kayak ini aja, jangan nang kayak ini, jangan nah. Ya ada nang kayak ini no, aja mulai kayak supaya khusyuk bener. Padahal kau aja tegak kayak ini. Nah itu nang perlu diingatkan dulu lah. Itu johirnya aja dulu tah. Ya kah? Nah diangkat tangan sidin pulang ya kalau selesai sudah. Wallahu a'lam lagi kita. Nah itu syarat takbiratul ihram yang pertama. Kemudian yang kedua, syarat takbiratul ihram yang kedua diucapkan dengan bahasa Arab. Jadi Allahu Akbar. Kalau kena ada pengajian Allah Maha Besar aja. Nah, kata kawan kita mau empati maka ada bahari ya kalau lah. Nang Allah Maha Besar tah. Atau bahasa Banjar Allah Maha Ganal. Wah, kada boleh juga tak. Atau bahasa Jawa Allah Maha Gede misalnya, tetaplah kada boleh. Wajib takbiratul ihram itu dengan menggunakan bahasa Arab. Kemudian yang ketiga, syarat takbiratul ihram yang ketiga dengan lafaz Allah. Nah jadi harus Allah, kada boleh diganti dengan yang lain-lain. Kalau ngaran Tuhan tuh banyak ya 99. Asadulak dah aku Allah. Yang lain aja pulang Ar-Rahmanu Akbar kada sah tak. Walaupun Ar-Rahman tadi nama Allah juga, tapi kada boleh diganti dengan nama yang lain selain daripada lafaz Allah. Alhamdulillah kita kada kayak itu ya kalau. Kemudian yang keempat, ya kah? Keempat kehabisan. Yang keempat dengan lafaz akbar. Nah kada boleh jadi ganti lawan yang lain. Allahu Akbar. Nah kalau diganti pulang Allahu Rahman kada boleh. Allahu Rahim kada boleh juga. Allahu Ghafur diubah-ubahnya kada boleh.
tetap Allahu Akbar. Nah, akbarnya tuh kada boleh diganti juga Jarsidin. Kemudian yang kelima, syarat takbiratul ihram yaitu tertib antara kedua lapas itu. Artinya jangan dipaling. Nah, dapit tuh di bawahnya tuh. Kalau ay kan Allahu Akbar, digantinya sekalinya Akbarullah. Nah, itu dipaling ngarenya kada sah jua nang kayak itu Jarsidin, dipalingnya. Kemudian terus lagi wa alla yamudda hamzatal jalalati wa adamu maddi ba'il akbaru wa alla yusaddidal ba'a wa alla yazida wawan sakinatan aw mutaharrikatan bainal kalimataini wa alla yazida wawan qablal jalalati. Kemudian yang keenam, daripada syarat takbiratul ihram tidak memanjangkan hamzah lapas Allah. Di lapas Allah tuh ada hamzah kalau pemulaannya tah, a-nya tah. Nah, a-nya tuh kada boleh panjang. Kalau pang Allahu Akbar, nah maka kada sah juga. Hamzahnya pemulaan tuh kada boleh panjang. Amunnya panjang kena dua buting, kena alifnya tersalah jadinya maknanya. Kalau di dalam ilmu nahu bilanya dua buting hamzah itu Allahu Akbar, itu berubah maknanya. Hamzah yang pertama itu di dalam ilmu nahu ngarannya isim istifham ya lah, isim istifham. Berubah kenanya Allahu Akbar, dua buting hamzahnya. Apakah Allah itu besar? Nah, ya kah jadi pertanyaan jadinya. Nah, itu ilmu nahu. Aku sudah dipikirkan pembakal lain yang itu. Lain babnya ya kalau. Yang penting jangan panjang hamzah pemulaannya nanti. Kemudian lagi yang ketujuh, daripada syarat takbiratul ihram tidak memanjangkan ba lapas akbarnya. Nah, ba-nya itu kada boleh panjang juga. Misalnya Allahu Akbar, nah kada boleh juga sebab barnya itu pendek. Nah, jadi bilanya ujungnya itu pendek maka dibaca pendek juga ujung-ujung kalimat tuh. Allahu Akbar. Nah, kada boleh dibaca Allahu Akbar. Nah, sama kita sembahyang tuh, nah hati-hati kita membaca surah napa tuh nang handap tuh. Inna a'tayna kal kausar. Nah, tuh hati-hati tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Nah, kayak itu caranya mengkeasikan di lagu kena inna syani'aka huwal abtar. Nah, tak mencuntan alif tak. Nah, hati-hati ya kalau. Nah, handap-handap ujung-ujungnya tuh, nah jangan sampai terpanjang-panjang akan. Kemudian apalagi yang ke-8, di antara syarat takbiratul ihram tidak mentasdidkan ba lapas akbar. Nah, ini kada mungkin jopang terjadi ya kalau Allahu Akbar aja. Nah, kada mungkin pang akbar. Cuma sirin tulis juga di sini Allahu Akbar, kada mungkin lah. Kada mungkin pang nang itu. Kemudian yang ke-9, syarat takbiratul ihram tidak boleh menambahkan wawu yang disukunkan. Artinya kada boleh hu-nya tuh panjang. Ini ada kalimat tuh Allah, ada akbar kalau dibacanya Allahu Akbar. Nah, kada sah juga.
Allahu Akbar. Kada boleh nang hu-nya tuh kada boleh panjang. Allahu Akbar. Nah, kayak itu tah. Kemudian atau mutaharrik antara kedua kalimat itu. Ya kah? Mutaharrik. Allahu Akbar. Jangan ini banyak terjadi ya kalau Allahu Akbar kada boleh juga kayak itu. Munnya kakanakan kada bapaknya nya kada sampat menyambat kada sampai kakanakan kada bapak Allahu Akbar. Ini menyambat pisangnya picang nya kada bapak enta melihat pesawat terbang pesawat terbang nya kada bapak. Mun urang tuha janganlah kalau Allahu Akbar juga. Mun kakanakan wajar lah nya kada sampai menyambat. Jadi Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Nah, jangan. Kemudian yang ke-10, syarat takbiratul ihram tidak menambah wawu sebelum lafaz Allahu Akbar. Nah, ini kada mungkin dia terjadi nih ini. Ditambahinya waw. Wallahu Akbar. Kada mungkin. Ya kalau ditambahinya waw. Wallahu Akbar. Munnya waw tuh bertambah berubah pulang maknanya. Ya kah berubah pulang maknanya. Bermula ya kah wallahu akbar. Itu bertambah namanya wallahu akbar. Dan bermula Allah yang maha besar. Nah, berubah pulang maknanya maka kadesah jisidin ditambahi waw itu tadi. Kemudian terus lagi kita baca kitabnya wa alla yaqifa baina kalimatayit takbiri waqfatan tawilatan wala qasiratan wa ay yusmi'a nafsahu jami'a hurufiha. Yang ke-11 di antara syarat takbiratul ihram tidak berhenti antara dua kalimat itu dengan berhenti yang panjang dan tidak pula yang pendek. Kan kalimat itu ada Allah, ada Akbar. Sekalinya Allahu Akbar. Nah, kada sah tak. Walaupun pendek, kada disambungnya Allahu Akbar. Ya, nah kada boleh. Jadi harus langsung bersambung Allahu Akbar. Nah, nyaman aja tuh penjelasannya tah. Nah, kada boleh tapagat. Yang ke-12 di antara syarat takbiratul ihram terdengar oleh dirinya semua huruf takbiratul ihram itu kecuali jika tuli. Namanya tuli kada kawai dirasa-rasa ya kalau takalwal huruf tadi dah Allahu Akbar yakin akan keluar kada apa-apa. Atau kondisi dalam tidak normal hujan sing lambatan kada mungkin kita bako ciak hujan lambat kita bertakbir bako ciak juga anak kada pintar tuh ngarannya dikira-kira aja ya kalau Allahu Akbar. Nah, yakinnya keluar huruf tadi. Atau sembahyang dihiga bunyi mesin misalnya bisa juga gitu ya enggak jangan jauh bako ciak sakit tenggorokannya diyakinakan aja keluar Allahu Akbar walaupun dihiga mesin. Atau bini ke bako ciak ya kalau abahnya aja ayah tadi jangan juga bako ciak Allahu Akbar ya kah ini nyaring bane bini bako ciak mengiau nih kada tahu bang abahnya sembahyang. Nah, kemudian terus wadakhulul waqti fil muaqqati wa iqa'uha halal istiqbali wa alla yukhilla biharfin min hurufiha wa ta'khiru takbiratil ma'mumi an takbiratil imami. Yang ke-13 syarat takbiratul ihram sudah masuk waktu mengenai sholat yang berwaktu. Zuhur misalnya jam 12 lewat ini songsong lah
jam 12 lewat 8 misalnya. Sekalinya sidin sembahyang zuhur jam 12, Allahu Akbar, belum masuk waktu, maka batal langsung itu. Langsung batal di situ sih, situ sini. Jadi pasakan waktunya dulu. Hendak sembahyang duha misalnya kalau jam 7 pagi ya, kalau jam 8, jam 9, pokoknya sebelum waktu zuhur. Sekalinya sidin sembahyang duha jam 2 malam, ada sah juga ngarannya, sebab kada tepat waktunya. Yang ke-14, syarat takbiratul ihram menjatuhkannya. Arti menjatuhkannya itu mengucapkannya ketika menghadap kiblat, ya kah? Nah, jadi waktu menghadap kiblat, disitulah kita mengangkat takbiratul ihram tadi. Dada sudah yakin menghadap ke kiblat, hanya kita mengangkat takbiratul ihram itu tadi. Makanya imam ya jangan terlalu lawas. Ini macam-macam dibacai. Hendak nang sembahyang nang itu Mbah Qul a'udzu birabbin nas ya sudah. Bismillahirrahmanirrahim, Qul a'udzu birabbin nas malikin nas, supaya kadang-kadang diganggu setan nih. Langsung aja lagi. Jangan terlalu lambat, kesian makmumnya ya lah. Kemudian lagi yang ketiga, ke-14 kah? Ke-15 lah. Yang ke-15 tidak merusak, iyakah yang ke-15 syarat takbiratul ihram tidak merusak kepada salah satu huruf daripada huruf-hurufnya. Nah, ini belajar ilmu tajwid juga yang ini. Ya kah? Harus bujur-bujur Allahu Akbar. Ro-nya itu harus dibaca tebal. Sebab di dalam ilmu tajwid, apabila huruf ro sebelumnya itu berbaris ke atas, maka ro-nya itu dibaca tebal. Allahu Akbar. Nah, jangan juga terlalu tabal, benar kehendakan tabal nih. Allahu Akbar. Nah, itu ketabalan pulang. Nang sedangnya aja Allahu Akbar. Jadi ro itu apabila huruf ro sebelumnya itu berbaris ke bawah, maka ro-nya itu dibaca tipis. Nah, itu ilmu tajwid tuh. Nang kayak alhaqumut takasur itulah hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Kayak itu caranya. Nah, jadi ngalih jualah jana, makanya belajar dulu ya kalau kada nang sembarangan pang. Habis kada 16 dah lah. Nah, nang ke-16. Yang ke-6 ya hina 16 makmum bertakbiratul ihram terakhirlah. Syarat takbiratul ihram yang terakhir, makmum bertakbiratul ihram setelah imamnya. Nah, jadi imam berdahulu Allahu Akbar. Jadi imam hanyar makmum Allahu Akbar. Nah, itu caranya. Jangan berdahulu pada imam. Apabila berdahulu pada imam, maka hukumnya batal juga. Habisakan dulu imam Allahu Akbar. Jadi imam hanyar kita Allahu Akbar. Tapi jangan juga terlalu lawas. Nang kayak apa contohnya rancaklah, cuma keuyuhan bang lah. Sembahyang tarawih ya kala Allahu Akbar je imam. Nang makmumnya santai dulu jah. Kayaknya wawayah para imam habis surah aja kena hanyar Bismillahirrahmanirrahim je imam. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud. Hanyar suanang berdiri. Barak tuntong aja ya. Allahu Akbar aja ya. Maakal dong ngarannya ya kala. Boleh hijab bang, ada bapak cuma kada dapat padilat lagi. Nah, kebiasaan tuh sembahyang tarawih bang tak. Bisa juga. Siapakah tuh? Bisa juga ulun, bisa juga tuh. Kan menyambati orang bang ya kala. Nah, jadi amun kaum hendak dapat pahala ganal imbah imam Allahu Akbar je imam. Kada lawas kita sambung toh
Allahu Akbar juga kayak itu tuh caranya. Mencara makal ya, nang kayak tadi boleh aja, cuma kada dapat lagi pak fadilahnya, kada dapat lagi. Berapa menit sudah nah? Ini berekam pun dulu nih ya kalau. Nah, parak setengah jam sudah ya kalau. Nah, ada pun lah sedikit lagi nah. Amun takbiratul ihram lah bedahulu itu kada sah lah. Tadahulu pada imam. Nah, nang kayak apa amun rukuk misalnya, ini nah hati-hatilah. Makanya nah berdiri pulang nah. Bilanya gawian apa itu rukun qauli apa rukun fi'li, habisakan imam dulu. Jadi imam lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Hanya si makmum tadi pulang Allahu akbar, kayak itu caranya. Jadi imam sami Allahu liman hamidah, hanya makmum sami Allahu liman hamidah, kayak itu caranya. Jangan diimbai imam tadi, apalagi berdahulu pada imam. Ujar Abi Hurairah kah hadis nih, barang siapa ketika ruku tidak sujud berdahulu daripada imam, inya tahu dah hukumnya, maka di akhirat kena apa itu muhanya tuh nang kayak himar. Himar tuh apa tak? Keledai lah. Nah keledai, depitannya keledai, jangan keladi, itu salah kena keledai. Nah itu caranya lah. Jadi haram hukumnya. Jadi tuntungakan dulu. Ini biimbai imam berdahulu, imam belum lagi rokok. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Inya berdahulu daripada imam. Nah kayak itu aja Nabi kena muhanya berubah jadi himar kena. Nah jadi sabar aja. Tuntungakan imam merokok dulu, hanyar makmum pulang rokok. Imam i'tidal, hanyar pulang i'tidal. Ini diserobotnya imam. Terdahulu pada imam lancing banar. Apa ada kendaraan makmum laju banar, kendaraan sepot bang ya kalak. Nah ya kah ini jenah ulun dapat sampaikan dulu ya kalau lah. Nah minggu yang akan datang yaitu membicarakan tentang syarat membaca Fatihah. Wallahu alam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka tulal umri bi ta'ah wa khtim lana bi 'amalin shalihah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.